Mari kita dengarkan dari Syekh Riyad Ahmad Diyab bagaimana manfaat yang begitu banyak. Al-manafi al-kathira idza qara'na au khatamna al-Qur'an. Betapa banyaknya kalau manfaat yang kita dapatkan kalau kita menghatamkan membaca Al-Qur'an. Orang-orang yang punya waktu untuk bisa menghatamkan dan punya komitmen untuk itu pasti beruntung. Yuk kita dengarkan dari beliau, falyatafaddal maskura. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin sahibil khuluqil azim. Segala puji bagi Allah dan salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pemilik akhlak yang sangat mulia. Allahumma lakal hamdu ala ni'matil Qur'an. Ya Allah, segala puji bagimu ya Allah atas nikmat Al-Quran. Lakal hamdu an ja'altana min khairil anam. Dan segala puji bagi Engkau ya Allah yang menjadikan kami semua, kita semua sebaik-baik manusia. Kalamakal azim khairal kalam. Dan terima kasih Engkau ya Allah telah turunkan kepada kami kalimat firman-firman-Mu yang sangat mulia. Wa arsalta ilayna khaira rusulika alaihi salatu wassalam. Dan Engkau telah mengutus Rasul-Mu, Nabi-Mu yang paling mulia. Al-Quranul Karim, Quran, ayyuhal ikhwa wal akhawat. Al-Quran, Bapak dan Ibu, adalah azimu al-fadli wal ajr. Sangat agung pahalanya dan manfaatnya. Laysa faqat fi tilawatihi wa tadabburihi. Bukan saja dalam membacanya dan mentadabburinya. Al-Quran al-azim huwa kalamullah ta'ala. Al-Quran adalah firman Allah, kalamullah. عندما يتلوه الإنسان يشعر كأن الله سبحانه وتعالى يكلمه. Ketika orang membaca Al-Quran, maka dia semestinya merasakan bahwa Allah sedang berdialog dengan dirinya. مع كل الفضائل التي سنذكرها لقراءة القرآن الكريم وتدبره وحفظه. Dengan segala keutamaan yang akan kita sampaikan di dalam membaca, mentadaburi dan menghafalkannya, جعل الله تعالى كل حرف نتلوه من هذا القرآن العظيم له أجر. Allah jadikan di setiap huruf yang kita baca ada pahalanya. لا يوجد في الدنيا كتاب تقرأه لك بكل حرف حسنة إلا القرآن، حتى كتب الأحاديث. Tidak ada di dalam atau di dunia ini buku yang ketika kita baca mendapatkan pahala. لما تقرأ كتب أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم وكتب العلماء تؤجر على نية طلب العلم، لكن حرف ب10 حسنات هذا لا يوجد إلا لكلام الله تعالى. Ketika membaca buku-buku agama, maka kita akan mendapatkan pahala menuntut ilmu. Tapi tidak dihitung per huruf, sebagaimana kita ketika membaca Al-Quran. الله تعالى ليبين لنا فضل هذا القرآن العظيم. Allah SWT menjelaskan kepada kita keutamaan Al-Quran ini. أخبر نبيه وأوحى إليه أن يعلم الناس أن لكل حرف يقرأ بهذا القرآن 10 حسنات. Dan Allah SWT memberitahukan bahwa di setiap huruf Al-Quran ini ada 10 kebaikan atau 10 pahala. أما إذا كان الإنسان لا يقرأ ويسمع فقط. Apabila ada seorang tidak membaca, cuma mendengar saja. هل يعدم الأجر؟ هل لا يوجد له أجر؟ Bagaimana? Apakah dia mendapatkan pahala? كلا. Tidak. بل إذا أنصت وسمع تنزل عليه الرحمة من الله تعالى. Jadi ketika mendengarkan pun akan mendapatkan pahala dan mendapatkan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. قال سبحانه وتعالى في أواخر سورة الأعراف. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman di akhir-akhir surat Al-A'raf, وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. apabila dibacakan Al-Quran, maka dengarkanlah, hadirkanlah hati, perhatikanlah dengan seksama.
هذا القرآن العظيم كثير من الناس يبحث عن طريق الهداية. Al-Quran ini banyak sekali orang-orang yang mencari hidayah. ولا يعلمون أن القرآن هو طريق الهداية. Banyak orang yang mencari jalan untuk mendapatkan hidayah dan mereka tidak tahu bahwa Al-Quran adalah jalan untuk mendapatkan hidayah. ألسنا في كل صلاة ندعو الله تعالى بأعظم دعاء اهدنا الصراط المستقيم. Bukankah kita di setiap salat membaca doa yang paling agung? Ya Allah, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami jalan yang lurus. نعيدها في كل يوم وليلة حوالي 20 مرة. Dan kita mengulang-ulang sekitar 20 kali siang dan malam. هذا إذا فقط الفرائض وصلاة الوتر. Ini kalau seandainya kita melakukan hanya salat wajib dan salat witir. أما إذا حافظنا على السنن الرواتب فيزيد العدد عن 30. Tapi kalau kita tambah dengan salat rawatib, maka itu menjadi bertambah sekitar 30. ما هو صراط الله المستقيم؟ Apa itu jalan Allah yang lurus itu? قال النبي صلى الله عليه وسلم القرآن الكريم. Rasulullah SAW bersabda yang disebut jalan lurus itu adalah Al-Quranul Karim. ويقول ربنا جل جلاله في سورة الإسراء. Dan Allah SWT berfirman dalam surat Al-Isra, إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. bahwa Al-Quran ini memberikan petunjuk kepada yang lebih lurus. تريد الطريق القويم المستقيم؟ Maukah Bapak dan Ibu mendapatkan petunjuk terhadap jalan yang lurus? اتبع القرآن الكريم. Maka ikutilah Al-Quranul Karim. لذلك كان يروى عن أبي رضي الله عنه Oleh karena itu diriwayatkan dari Ubay, وهو من سيد القراء dan itu adalah merupakan في زمن الصحابة رضي الله عنهم. Suaranya sudah hilang. Sebentar. Sebentar. Mic-nya. ya sebentar, baterainya habis sebentar. maaf ya. نضع في الوسط أنا وأنت. أبي رضي الله عنه Ubay radhiyallahu anhu, وهو من أعلم الناس بالقرآن الكريم، أعلم الصحابة رضي الله عنهم. dan dia adalah orang yang di antara orang yang paling tahu tentang Al-Quran dari para sahabat. كان يقول Dan beliau berkata, من تبع القرآن قاده إلى الجنان. bahwa siapapun yang mengikuti Al-Quran, maka dia akan diantar menuju sorga. وهذا حقيقة. Dan ini adalah merupakan sebuah hakikat, sebuah لأن keniscayaan. القرآن العظيم Karena Al-Quranul Karim itu, يجعل صاحبه من أهل الجنة. karena Al-Quran akan membuat orang yang membacanya menjadi penghuni atau ahlu surga. فإذا كان خير الناس من تعلم القرآن وعلمه. Apabila dikatakan bahwa orang yang belajar Al-Quran itu akan menjadi orang yang terbaik. وإذا كان أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. Apabila orang yang membaca Al-Quran adalah menjadi ahlullah, ya, orang yang terdekat dengan Allah. هؤلاء أهل الله وأيضا خير الناس. هل سيدخلون النار أم يدخلون الجنة؟ Nah, ketika dia sudah menjadi orang yang terdekat dengan Allah, ahlullah, dan sebaik-baik manusia, apakah mungkin dia akan masuk neraka? لذلك كان يقول أبي هذا الكلام، يقول من تبع القرآن أدخله الجنان. Barang siapa yang mengikuti Al-Quran, mempunyai komitmen dengan Al-Quran, maka dia akan diantarkan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. الذي ينظر في واقع المسلمين اليوم Apabila kita melihat kondisi kaum muslimin pada hari ini, يجد الناس المسلمين على 4 أصناف. maka orang-orang akan melihat bahwa orang muslim pada hari ini dalam kondisi 4 kondisi. في التعامل مع القرآن الكريم يجد
أن المسلمين لا يخلو من أحد 4 أمور. Dalam hubungan dengan Al-Quran, kaum muslim ini tidak lepas dari salah satu dari 4 kondisi ini. الحال الأول أناس جعلوا القرآن همهم. Ada satu kelompok yang menjadikan Al-Quran benar-benar keinginan mereka. ومعنى همهم هنا ليس أنه سبب همهم، لا، بالعكس القرآن يطرد الهم، وإنما جعلوه أهم شيء في حياتهم. Yang dimaksud di sini adalah bagaimana dia benar-benar menjadikan Al-Quran satu hal yang paling penting dalam hidup. لا تشغلهم الدنيا عن كتاب الله. Tidak terjadi kehidupan dunia ini membuat dia lalai dari Al-Quran. يتلونه حق تلاوته. Dia membacanya dengan sebaik-baik membaca. هؤلاء الذين مدحهم الله تعالى Itulah yang dipuji, orang-orang yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa الذين taala. آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته. Yaitu orang-orang yang ketika diberikan Al-Quran, maka dia baca dengan sebaik-baik pembacaan. كان الصحابة رضي الله عنهم يقرؤون القرآن في كل 7 أيام. Para sahabat ternyata menghatamkan Al-Quran dalam setiap 1 pekan, 7 hari. وأصبح عادة لهم. Dan ini menjadi kebiasaan bagi mereka. الناس الآن في زماننا بعضهم يسير على خطى أصحاب رسول الله صلى الله عليه Dan وسلم. alhamdulillah sebagian manusia, sebagian kaum muslimin sekarang pun melakukan tradisi ini, yaitu khatam Quran dalam setiap pekannya. لذلك بعض الناس له ورد يومي، كل يوم يقرأ ممكن 5 أجزاء أو 3 أجزاء. Itulah sebabnya setiap orang punya wirid, punya bacaan dari Al-Quran setiap hari, beberapa juz. فيختم إما في أسبوع أو في 10 أيام. Maka mereka pun menghatamkan Al-Quran baik dalam 1 pekan sekali ataupun dalam setiap 10 hari. هذا الذي يعيش مع كلام الله في حياته دائما، كيف سيصل الحزن والهم إلى قلبه؟ Maka orang-orang yang punya interaksi yang begini, maka bagaimana mungkin akan ada kesedihan, kegalauan dalam hatinya. من كان القرآن ربيع قلبه هل ستجد في قلبه هم وحزن؟ Apabila Al-Quran menjadi persemaian hati, bagaimana kondisi hati orang tersebut? Apakah mungkin ada kegalauan dan kesedihan? وهؤلاء الذين يتلونه حق تلاوته هم يوم القيامة مع السفرة الكرام البررة. Dan orang-orang yang membaca Al-Quran, mempunyai komitmen dengan Al-Quran dengan sebaik-baiknya, mereka akan bersama dengan para malaikat yang disebut safarah, bararah. يحفظونه يتلونه يفهمون معانيه. Membacanya, menghafalkannya dan memahami arti-artinya. هذا الماهر في القرآن. Inilah orang-orang yang disebut dengan mahir dengan Al-Quran. وهذا التاجر الرابح الذي لا يخسر. Ini dia orang yang berniaga dengan perniagaan yang sangat beruntung dan tidak pernah rugi. قال سبحانه وتعالى في سورة فاطر. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Fatir, إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم. orang-orang yang membaca kitab Allah lalu mendirikan salat dan berinfak, وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. lalu mereka berinfak dengan bersembunyi ataupun dengan terang-terangan. يرجون تجارة لن تبور. Mereka berharap sebuah perdagangan yang tidak pernah merugi, ليوفيهم أجورهم. agar mereka mendapatkan bayaran atau pahala mereka. الله أكبر. Luar biasa. هذا وعد من الله. Ini janji dari أنهم Allah. لن يكونوا خاسرين. Ini janji dari Allah, mereka tidak akan pernah rugi. سينتظرهم الأجر في القبر ويوم الحساب. Mereka akan ditunggu oleh pahala mulai dari kubur mereka sampai ke akhirat nanti. وأنا دائما أقول لمن يكثر قراءة القرآن العظيم.
Dan saya selalu mengatakan kepada orang-orang yang banyak membaca Al-Quran, أبشر بالنور beruntunglah dengan cahaya في الدنيا وفي القبر ويوم القيامة. dalam kehidupan dunia, dalam kehidupan kubur, dan di dalam hari kiamat. فالقرآن العظيم نور من الله. Quran adalah cahaya dari Allah. القرآن، وهذا أكرره كثيرا ويعرفه من يسمع دروسي، Al-Quran yang selalu saya katakan, dan ini didengarkan oleh orang yang selalu mendengarkan kajianku, في هذه الدنيا يرفع، bahwa Al-Quran itu di dalam kehidupan dunia ini akan mengangkat, meninggikan derajat kita. لذلك تجد من يصلي إماما بالناس أقرأ الناس للقرآن وليس أكبرهم منزلة في الدنيا. Itulah sebabnya kita melihat bahwa siapa yang menjadi imam itu adalah orang yang paling banyak hafalannya, paling banyak hubungannya dengan Al-Quran, bukan yang paling tua atau paling tinggi posisinya. والقرآن في القبر ينفع صاحبه. Dan nanti ketika kita meninggal, Al-Quran itu sangat bermanfaat. ينير له قبره ويؤنس عليه وحشته. Dia akan menerangi kuburnya dan akan menemani kesepiannya. ويوم القيامة أخبرنا نبينا صلى الله عليه وسلم أنه خير شافع. Dan nanti ketika di akhirat, dia akan menjadi pemberi syafaat yang terbaik. هذه الأمور الثلاثة احفظوها أيها الإخوة والأخوات. Ini 3 perkara, ingat dan hafalkan wahai Bapak dan Ibu. القرآن في الدنيا يرفع. Al-Quran di dunia ini yarfa, meningkatkan, menaikkan, meninggikan posisi derajat kita. وفي القبر ينفع. Dan nanti di akhirat atau di kubur memberikan manfaat. ويوم القيامة يشفع. Dan nanti ketika di hari kiamat, dia akan memberikan syafaat. نرجع إلى أحوال الناس مع القرآن. Kembali kita kepada apa yang kita bahas, yaitu bagaimana kondisi manusia الحال bersama Al-Quran. الأول ونسأل الله أن يجعلنا منهم هم الذين يتلونه حق تلاوته. Yaitu yang kelompok pertama, yaitu orang yang membaca Al-Quran dengan sebaik-baiknya. يتعلمونه ويعلمونه فهم من خير الناس بشهادة رسول الله صلى الله Yaitu عليه وسلم. mereka yang belajar, kemudian mengajarkan. Dan mereka lah yang benar-benar akan mendapatkan syafaat daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. وهم أهل الله وخاصته كما أخبر نبينا صلى الله Dan عليه وسلم. mereka adalah orang-orang yang paling dekat dengan Allah dan ahlunya, menjadi orang-orang yang terdekat dengan Allah. الصنف الثاني من الناس من المسلمين Kelompok kedua dari orang-orang yang beriman ini, مشغول بالدنيا. orang-orang yang sibuk dengan dunia. فهذا أخبرنا الله تعالى في حقه آية في آخر سورة المزمل. Yaitu sebagaimana Allah SWT beritakan tentang mereka di akhir surat Al-Muzammil. علم أن سيكون منكم مرضى. Yaitu orang, kata Allah SWT, Allah tahu di antara kalian akan ada yang sakit. قد يكون إنسان مريض Sakit يعمل في التجارة. atau berdagang. قد يكون الإنسان يجاهد في سبيل الله. Atau mungkin dia pergi berjihad. ماذا قال تعالى؟ فاقرؤوا ما تيسر منه. Maka kalau dalam kondisi yang sangat sibuk seperti itu, maka bacalah apa yang memungkinkan, yang paling mudah untuk dibaca. إذا لا تستطيع أن تكون من الذين يتلونه حق تلاوته أقل شيء اقرأ ما تيسر منه. Kalau tidak mampu membuat komitmen yang begitu besar dengan Al-Quran, minimal kita selalu membaca yang paling bisa kita lakukan dari pembacaan itu. اجعل لنفسك كل يوم نصف صفحة أو صفحة أو صفحتين حسب استطاعتك. Kita buat komitmen misalnya setengah halaman, 1 safha, 2 lembar. Apa yang bisa kita berikan yang terbaik? أما الحال الثالث، Sementara kelompok yang ketiga, بعض الناس حتى لا يجد وقتا لقراءته. ada orang-orang yang sama sekali tidak mempunyai waktu untuk membaca. وهذا مخطئ لأنه يجب أن يجعل القرآن أهم أهمياته. Dan itu salah. Karena orang-orang yang punya semestinya dia memberikan waktu untuk Al-Quran ini. Karena pentingnya Al-Quran ini. لكن يوجد حل يجعله يبقى مع القرآن. Tapi ada satu cara bagaimana dia tetap berhubungan dengan Al-Quran. خاصة مع وسائل الاتصالات الحديثة. Apalagi dengan kondisi
alat-alat yang sangat modern di hari ini. مثلا يقود السيارة، يسافر كثيرا، يسمع القرآن من المسجل أو من جهاز الMP3 أو غير ذلك، الآن متوفر ولله الحمد. Ya, sebagaimana misalnya ketika dia lagi nyupir, maka dia gunakan semua, apakah MP3, apakah radionya, apakah di pemutar-pemutar di mobil. هذا الصنف الثالث من الناس وأمروا أن ينصتوا للقرآن بقلوبهم ولا يستمعوه فقط بأذانهم. Yaitu inilah golongan ketiga yang mereka tidak sekedar hanya mendengar dengan telinga, tetapi mereka juga memperhatikan dengan hati mereka. فلا يشغل القرآن وقلبه لاهي، لابد أن ينصت بقلبه مع سماع الأذن. Jangan sampai dia mutar Quran atau memperdengarkan Al-Quran, tapi hatinya sedang lalai. أما الصنف الأخير ونعوذ بالله أن نكون منهم. Dan golongan yang keempat, mudah-mudahan Allah tidak masukkan kita kepada golongan ini. الذين هجروا القرآن. Orang-orang yang benar-benar meninggalkan Al-Quran. لم يجعلوه مهما في حياته. Yang benar-benar yang menjadikan Al-Quran benar-benar tidak penting dalam hidupnya. فتجدهم في ظلمات الدنيا يتخبطون. Yaitu orang-orang yang dalam kegelapan dunia merangkak. لأنهم لم يستضيئوا بنور القرآن الكريم. Karena mereka belum mendapatkan cahaya dari Al-Quran. وهؤلاء سيشتكيهم رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى ربه يوم القيامة. Orang-orang inilah yang nanti Rasulullah SAW akan mengadu kepada Allah tentang mereka. قال جل جلاله في سورة الفرقان. Sebagaimana Allah jelaskan di dalam surat Al-Furqan. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Wahai Tuhanku, kata Rasul, umatku, kaumku telah menjadikan Al-Quran ini sesuatu yang ditinggalkan, dilupakan dan dilalaikan. هذه حقيقة مؤلمة. Ini satu hakikat yang الحمد لله menyedihkan. تجد بعض الناس محافظ على قراءة القرآن وختم القرآن، لكن أكثر أمة محمد صلى الله عليه وسلم مشغولون عن القرآن، لا يقرؤون القرآن. Memang ada, alhamdulillah, yang hafal Quran dan menjaga Al-Quran. Tapi kebanyakan dari umat Nabi Muhammad ini sekarang lalai dari Al-Quran, lupa dari Al-Quran, jauh dari Al-Quran. بعض الناس لا يعرف القرآن إلا في رمضان. Bahkan ada orang-orang yang tidak kenal atau tidak berinteraksi dengan Al-Quran kecuali di bulan Ramadan. في يوم 30 من شعبان Pada tanggal 30 Sya'ban, يفتح خزانته dia buka lemarinya, يخرج مصحفه الذي علاه الغبار yang lalu dia keluarkan Qur'annya yang sudah penuh dengan debu, ينفض عنه غباره ويمسحه. lalu dia tiup debu-debu yang ada di Al-Quran itu dan dia usap. ثم يقرأ القرآن في رمضان. Kemudian dia membacanya di membaca Al-Quran di Ramadan. وهذا جيد. Ini baik. لكن Tapi أين القرآن في باقي الأشهر؟ di mana Al-Quran setelah keluar dari Ramadan pada bulan-bulan berikutnya? لماذا بعد انتهاء رمضان نضع المصحف مرة ثانية في الخزانة ونغلق عليه ونودعه إلى أن يأتي رمضان الذي بعده؟ Kenapa Al-Quran kita masukkan ke lemari, lalu kita tinggalkan, dan kembali kita buka ketika Ramadan tahun depan? هذه منزلة القرآن في قلوبنا. Ini persis sebagaimana posisi Al-Quran di dalam hati kita. يقول ابن مسعود رضي الله عنه. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, قراءة القرآن على قلب المؤمن أطيب من أكل العسل. bahwa Al-Quran di hati orang yang beriman itu lebih manis, lebih baik daripada meminum madu. وأما قراءة القرآن على قلب المنافق فهي أصعب من تكسير الحجارة. Tetapi perumpamaannya Al-Quran dalam hati orang munafik lebih berat daripada memecahkan batu yang besar. يجب أن نراجع أنفسنا مع كتاب ربنا. Mari kita lihat, kita introspeksi diri kita dalam hubungannya dengan Al-Quran. هل نحن نقرأه ونحبه لأنه كلام الله؟
Apakah kita membacanya dan mencintainya karena dia adalah firman Allah? تذكر عندما تقرأ القرآن وتختم القرآن Ingatlah ketika membaca Al-Quran dan menghatamkan Al-Quran, أن هذا القرآن الذي تقرأه هو كلام ربك الذي خلقك bahwa Al-Quran yang kita baca itu adalah kalamullah, kalam firman Allah SWT, Tuhan kita, الذي أنعم عليك بالنعم الكثيرة yang telah banyak, Tuhan yang telah banyak memberikan nikmat kepada kita, الذي يحفظك بالليل والنهار yang telah menjaga kita di waktu malam dan siang, الذي رزقك yang telah memberikan rezeki kepada kita, صورك فأحسن تصويرك dan telah memberikan rupa yang paling indah kepada, خلقك فجعلك في خير خلقة dan telah menciptakan kita dalam bentuk yang sebaik-baiknya. هذا الله العظيم سبحانه وتعالى هو الذي تكلم بهذا القرآن وعلمه لجبريل ثم جبريل علمه لنبينا صلى الله عليه وسلم. Allah Subhanahu wa taala, inilah yang kalamnya lah yang Al-Quran itu yang disampaikan kepada Jibril, lalu Jibril mengajarkannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. والنبي عليه الصلاة والسلام علمه لأصحابه Lalu Rasulullah mengajarkannya kepada para sahabatnya. وصحابته علموه لتابعيهم Lalu sahabat mengajarkannya kepada pengikutnya. وانتقل بالسند المتصل المتواتر إلى أن وصل إلينا وسيبقى إلى يوم القيامة محفوظا بحفظ الله. Lalu begitulah terus diajarkan kepada berikutnya dengan sanad, dengan riwayat, dengan tali penghubung yang nyambung sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. كل من ابتعد عن القرآن وعن تلاوة القرآن وتدبر القرآن Semua orang yang lalai daripada membaca Al-Quran, menghafalkannya dan mentadabburinya, سيشعر بظلمة الدنيا ويتخبط ويأتيه من الهم والحزن ما الله به عليم. maka dia akan mendapatkan kegelapan dunia, kegalauan, kesedihan, stres. يروى عن أبي عبد الرحمن السلمي هذا من التابعين Diriwayatkan dari Abdurrahman As-Sulami, seorang daripada أبو tabi'in. عبد الرحمن السلمي أخذ القرآن عن 5 من كبار الصحابة Beliau mendapatkan atau belajar Al-Quran dari 5 orang sahabat عن besar. عثمان وعن علي وعن أبي وعن زيد وعن ابن مسعود. Ya, dari 5 sahabat tadi. Ya. هؤلاء هم أساتذته. Itu para guru-gurunya. كان يقول رحمه الله Bahwa beliau berkata, rahimahullah, القرآن نور الدنيا bahwa Al-Quran itu adalah cahaya dunia. ومن هجر القرآن أظلم الدنيا. Siapapun yang meninggalkan Al-Quran, melalaikan Al-Quran, maka dia telah membuat dunia ini gelap. مهما يكن عندك من أضواء الدنيا إذا كان نور القرآن لم يدخل إلى قلبك ستعيش في الظلمة. Walaupun kita semua, Bapak Ibu semua mempunyai sumber-sumber cahaya lain, tapi tidak Al-Quran, maka yang membuat hidup ini gelap adalah cahaya Al-Quran itu tidak ada. وقال ابن مسعود رضي الله عنه Dan Abdullah bin Mas'ud berkata, لو radhiyallahu anhu, أحببنا كلام ربنا ما شبعنا من تلاوته. kalau kita benar-benar cinta dengan firman-firman Allah, kalamullah, maka kita tidak akan pernah puas untuk membacanya. لذلك عندما نقرأ في سير الصالحين كالإمام الشافعي والإمام أحمد وغيرهم من أئمة ديننا العظيم Oleh sebab itu kalau kita membaca sejarah daripada imam-imam besar seperti Imam Syafi'i, Imam Ahmad dan yang lainnya, لم يشغلهم علمهم وأعمالهم الدنيوية عن كلام ربهم سبحانه. bahwa ilmu mereka, belajarnya mereka tidak pernah membuat mereka lalai terhadap Al-Quranul Karim. كان الشافعي رحمه الله تعالى Imam Syafi'i, Bapak dan Ibu, يروي ذلك لنا الربيع تلميذه diriwayatkan dari muridnya yang bernama Rabi'. يقول كان أبو عبد الله الشافعي يختم في كل سبع. Bahwa Imam Syafi'i menghatamkan Al-Quran di setiap 7 hari. فإذا دخل رمضان Dan apabila masuk di bulan Ramadan, ختم في كل يوم مرتين. menghatamkan Al-Quran di setiap hari dua kali hatam. فله في رمضان فقط 60 ختمة. Bahwa dia di dalam bulan Ramadan saja menghatamkan 60 kali hatam. هذا في غير الصلاة. قال في غير الصلاة يعني غير الذي يقرأه في الصلاة. هذا قراءة من المصحف.
Ini bukan bacaannya di dalam salat, yaitu bacaan dari mushaf. لذلك أيها الإخوة Karena itu Bapak dan Ibu, الإخوة والأخوات الأفاضل المستمعين والمستمعات Bapak Ibu yang mendengarkan dan mengikuti Zoom ini, اجعل للقرآن العظيم في حياتك الأهمية الأولى. jadikanlah Al-Quran ini prioritas yang paling utama. تسعد في دنياك وأخراك. Maka pasti Bapak dan Ibu akan bahagia di dunia dan di akhirat. من أراد الدنيا فعليه بالقرآن. Barang siapa yang menginginkan dunia, maka peganglah Al-Quran. ومن أراد الآخرة فعليه بالقرآن. Begitu juga siapapun yang ingin akhirat, maka peganglah Al-Quran. ومن أراد الدنيا والآخرة فعليه بالقرآن. Dan siapapun yang menginginkan keduanya, pegang Al-Quran. بالقرآن نرتقي في هذه الدنيا. Dengan Al-Quran kita akan naik derajat kita dalam kehidupan dunia ini. ونحصل على كل ما نريد. Dan kita akan mendapatkan apa yang kita inginkan. ويظن بعض الناس أن تلاوة القرآن قد تأخذ وقتا. Ada yang mengira bahwa Al-Quran itu menghabiskan waktu. صفحة القرآن التي فيها حوالي 500 حرف. Satu lembar itu ada sekitar 500 huruf. والحرف ب10 حسنات. Lalu di setiap huruf kita akan mendapatkan 10 kebaikan, 10 يعني pahala. من الأجر 5000. Maka ketika kita baca satu halaman, kita dapat 5.000. هذه الصفحة تقرأ إذا كان مجودا في 3 دقائق. Kalau kita baca dengan mujawwad, ya, dengan membacanya sesuai dengan tajwidnya, itu cuma 3 menit. وإذا كان بالترتيل دقيقتين. Kalau kita baca dengan tartil, dengan lebih cepat, dia hanya 2 menit. وإذا كان بالحدر والإسراع دقيقة واحدة. Kalau dengan cepat, maka mungkin kita akan menuntaskan 1 menit. اسأل نفسك يا عبد الله. Wahai Bapak dan Ibu, tanya kepada diri أنا kita. مسلم. Saya seorang Muslim. هذا كلام ربي وقرآني العظيم. Ini adalah firman dari Tuhanku dan ayat-ayat yang sangat mulia. كم قرأت منه في هذا اليوم؟ Berapa banyak yang kita baca pada satu hari? كم حرمت نفسي من الأجر؟ Berapa banyak yang kita terhalang dari pahalanya? مليون حسنة في الجزء الواحد. 1 juta kebaikan dari 1 juz. يعني بعض الناس يستهين بالقرآن. Ada orang-orang yang Masya Allah, kita naif sekali dengan Al-Quran. يقول أنا ما عندي وقت. عندك وقت. Naif sekali, kita mengatakan bahwa kita nggak punya waktu. الوقت موجود. Waktu لكن itu ada. أنت لم ترتب أولوياتك. Waktu itu pasti ada, cuman kita belum menyusun prioritas dalam hidup kita. أولى شيء تشغل به وقتك هو عبادة ربك، ومن أعلى العبادات ذكر الله، ومن أفضل الذكر تلاوة القرآن. Semestinya kita memprioritaskan yang paling penting dalam hidup kita ini adalah beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan beribadah itu adalah berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang paling baik daripada zikir itu adalah membaca Al-Quran. كيف تتوقع أنك ستوفق في حياتك وأنت بعيد عن كلام الله؟ Bagaimana mungkin kita akan mendapatkan taufik, mendapatkan petunjuk dalam hidup kita sementara kita jauh dari Al-Quran? قبل 70 سنة Sebelum 70 tahun زار أحد المستشرقين، رجل كافر لكنه زار مصر. 70 tahun yang lalu ada seorang mustasrik orientalis yang datang ke Mesir. ونظر إلى حال المسلمين هناك. Lalu dia melihat kondisi kaum muslimin. وهو قد قرأ القرآن ودرسه وقرأ السنة ودرسها لكنه كافر. Dia adalah orang yang telah membaca Al-Quran, lalu dia mempelajarinya, membaca sunnah Rasulullah dan telah mempelajarinya, tapi dia masih kafir. ونظر إلى حال المسلمين فوجدهم في ظلمة. Lalu dia melihat kondisi orang-orang Islam, dia lihat dalam kegelapan. قال بيتين من الشعر. Lalu dia berkata dua bait dari syair. بأيديهم نوران. بأيديهم يعني بأيدي المسلمين يوجد نوران. Jadi dia katakan bahwa pada orang Muslim itu ada 2 cahaya. بأيديهم نوران ذكر وسنة القرآن والسنة. Dan 2 cahaya itu adalah Al-Quran dan Sunnah. فما بالهم في حالك الظلمات؟ لماذا هم في ظلمات؟
ظلمات حالكة شديدة. Lalu kenapa kok kondisi mereka masih dalam kegelapan sementara mereka mempunyai dua sumber cahaya besar? ما هو الجواب؟ دكتور ما هو الجواب؟ Apa? لماذا المسلمون في حالك الظلمات؟ Masya Allah. Kenapa orang-orang yang beriman ini dalam kondisi kegelapan? لأنهم ابتعدوا عن هذين النورين. Ketika mereka menjauh dari dua sumber cahaya besar ini. كلما اقتربنا من هذين النورين أضاءت حياتنا. Nah, semakin kita mendekat, maka kita semakin mendapatkan cahaya yang terang. إذا إنسان عنده نور الشمس ونور القمر ويدخل غرفة ويغلق على نفسه، ألا يصبح هو من أراد هذا الظلام؟ Ketika dua sinar besar, matahari dan bulan itu ada, tapi dia masuk ke dalam kamar, lalu dia tutup pintu kamar itu, bukankah dia dalam kegelapan? Dan itu kegelapan yang dia buat sendiri. لكن من لا يريد الظلام ويريد النور يخرج تحت الشمس وتحت القمر فيستفيد من هذا النور. Ya, kalau dia ingin cahaya, maka dia keluar untuk mendapatkan cahaya matahari dan cahaya bulan. Begitulah logikanya Bapak dan Ibu. وكذلك القرآن والسنة شمس وقمر لحياة المسلم. Begitulah Al-Quran dan Sunnah itu seperti matahari dan bulan dalam kehidupan manusia. Butuh cahaya keduanya. فمن لم يستضئ بنور القرآن ونور السنة والله إنه في ظلمات. Barang siapa yang belum mendapatkan cahaya Al-Quran dan cahaya Sunnah, sungguh dia dalam kegelapan. من أهم مهمات النبي صلى الله عليه وسلم ووظيفته Bagian yang terpenting dari tugas Rasul dan kewajibannya, أنه يخرج الناس من الظلمات إلى النور. bahwa beliau sallallahu alaihi wasallam mengeluarkan manusia dari kegelapan kepada kondisi terang benderang. هل كانوا في ظلمات؟ نعم، ولو كان يوجد شمس وقمر لكن القلب مظلم. Apakah orang-orang yang hidup di masa Rasulullah SAW yang disebut dengan zaman jahiliyah itu dalam kegelapan? Iya. Tetap ya mereka dalam kegelapan. Yang gelap itu adalah hatinya. وظيفة النبي صلى الله عليه وسلم مع هذا القرآن العظيم أن يجعل القلب يخرج من ظلمات الشرك إلى نور التوحيد. Dan kewajiban Rasul, tugas Rasul adalah untuk mengeluarkan hati ini dari kegelapan syirik kepada terang benderangnya tauhid. يخرج من ظلمات الثأر والأخلاق السيئة إلى مكارم الأخلاق. Keluar dari kegelapan buruknya akhlak dan tradisi kepada kondisi akhlak yang mulia. يخرجهم من ظلمات عبادة الأوثان إلى نور عبادة الرحمن. Mengeluarkan mereka dari kegelapan penghambaan diri kepada manusia dan berhala kepada penghambaan Allah Subhanahu wa taala. هذا هو القرآن. Inilah Al-Qur'an itu. وأنا أوصي جميع المستمعين من الإخوة والأخوات Dan aku berwasiat kepada Bapak dan Ibu yang mendengarkan semua ini, عندما نقرأ القرآن سواء كان قليل أو ختمة كاملة apabila kita membaca Al-Qur'an baik sedikit ataupun hatam, لا تكتفوا بنية الأجر في تلاوة القرآن. jangan hanya berharap mendapatkan pahala. بعض الناس يقرأ القرآن ونيته فقط أن يحصل الأجر الذي هو 10 حسنات بكل حرف. Ada orang yang membaca Al-Quran dengan niat hanya untuk mendapatkan pahala yang tadi kita sampaikan, satu pahalanya 10, satu huruf pahalanya 10. وهذا جيد، Ini betul, baik. لكن يمكنك أن تزيد في هذه النية. Tapi jangan hanya itu, tambah niatnya lebih banyak lagi. وعظم الأجر مع عظم النية. Dan pahala itu sesuai dengan niatnya. عندما تفتح المصحف Apabila kita membuka mushaf, وتستعيذ بالله من الشيطان وتشرع وتبدأ في قراءة كلام الله، lalu bertawus, lalu mulai membaca, انوي في قلبك أنك تقرأ هذا القرآن محبة في من تكلم هذا الكلام العظيم. baca Al-Quran itu diantaranya dengan niat bahwa kita sangat mencintai siapa yang berfirman di dalam Al-Quran ini. اقرأ هذا القرآن ونيتك أن يرحمك الله لأن القرآن رحمة. Ya, baca Al-Quran bahwa dengan niat untuk minta rahmat Allah Subhanahu wa taala, bahwa akan Allah berikan kasih sayang yang banyak. اقرأ القرآن ونيتك أن يهديك الله لأن القرآن هدى للمتقين.
Bacalah Al-Quran dengan niat untuk mendapatkan hidayah dari Allah SWT, karena Al-Quran itu adalah hidayah untuk orang-orang yang bertakwa. اقرأ القرآن ونيتك أن يشفيك الله لأن القرآن شفاء للمؤمنين. Baca Al-Quran dengan doa, dengan niat untuk minta Allah menyembuhkan kita, karena Al-Quran itu adalah syifa, penyembuh. اقرأ القرآن ونيتك أن يضيء الله حياتك وقبرك والصراط عندما تمر فوق جهنم لأن القرآن نور. Baca Al-Quran dengan berniat untuk minta cahaya dari Allah SWT ketika kita berada di dalam kuburnya dan ketika kita melewati sirat. هذا هو القرآن. Inilah Al-Quran itu. مع الأجر نور ورحمة وهداية. Bersama pahala itu ada cahaya, ada petunjuk. وقبل ذلك كله هو كلام ربنا. Dan sebelum ataupun di atas itu semua, dia adalah firman Tuhanku. فمن يعلم هذه الفضائل Siapapun yang mengerti tentang keutamaan ini, كيف يفرط في تلاوة القرآن؟ bagaimana mungkin dia akan melalaikan Al-Quran? كيف يكون هاجرا لكلام الرحمن؟ Bagaimana mungkin dia akan meninggalkan firman Tuhannya? كيف تشغله الدنيا عن هذا الكلام العظيم؟ Bagaimana dia mungkin sibuk dengan dunia lalu lupa dengan Al-Quran? والله ذلك هو الخسران المبين. Sungguh itu adalah kerugian yang sangat besar. سيندم كل إنسان فرط في قراءة القرآن العظيم، سيندم يوم القيامة. Mereka siapapun yang melalaikan Al-Quran akan menyesal sekali. عندما يجد الأجر العظيم لمن يقرؤون القرآن الكريم. Setelah melihat betapa besarnya pahala yang diberikan kepada orang-orang yang membaca Al-Quran. يكون من الصالحين والعباد وسيدخل بإذن الله إلى الجنة. Mungkin dia akan menjadi orang yang beribadah lalu masuk surga. لكن عندما يرى أهل القرآن يرتقون في الدرجات يقول يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا Tapi ketika عظيما. dia melihat orang-orang membaca Al-Quran terus naik derajatnya, lalu dia berkata, seandainya saja aku seperti mereka. لذلك أكثروا من تلاوة كلام ربكم. Karena itu perbanyaklah membaca Al-Quran. أكثروا من تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. Memperbanyaklah membaca Al-Quran di siang ataupun di malam hari. اجعلوه أهم شيء في حياتكم. Jadikan dia itu adalah hal yang terpenting dalam hidup kita. لا تشغلكم عنه زخارف الدنيا وأمورها التافهة. Jangan pernah urusan-urusan dunia yang murah ini melalaikan kita dari Al-Quran. فهذه الدنيا فانية. Dan inilah dunia yang akan kita tinggalkan. ولا يبقى لك يا عبد الله منها إلا عملك الصالح. Tidak ada yang tersisa dari dunia ini nanti kecuali amal kita yang soleh. وخير الأعمال الصالحة تلاوة كلام ربنا. Dan sebaik-baik amal soleh itu adalah bacaan Al-Quran kita. أسأل الله جل جلاله Mohon kepada Allah Subhanahu wa taala أن يجعلني وجميع الحاضرين والمستمعين من أهل القرآن الكريم. semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kami dan semua yang mendengar orang-orang yang membaca Al-Quran. اللهم اجعلنا ممن يتلونه حق تلاوة. Ya Allah, jadikanlah kami orang-orang yang membaca Al-Quran dengan sebaik-baik bacaannya. اللهم اجعل القرآن العظيم لقلوبنا دواء. Ya Allah, jadikan Al-Quran itu bagi hati kami obatnya. ولحياتنا صلاحا. Dan bagi kehidupan kami sebagai pembaiknya. اللهم اجعله لنا سائقا إلى جناتك جنات النعيم. Ya Allah, jadikanlah Al-Quran itu penggiring kami ke dalam surgamu. اللهم علمنا منه ما جهلنا. Ya Allah, ajarilah kami apapun yang kami tidak ketahui dari Al-Quran. وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Rezekikan kepada kami untuk bisa membaca Al-Quran di siang hari ataupun di malam hari sebagaimana yang Kau ridhoi. اللهم اجعله ربيع قلوبنا Ya Allah, jadikan Al-Quran itu persemaian bagi hati kami. ونور صدورنا Dan cahaya bagi dada kami, bagi hati kami. وجلاء أحزاننا Dan penghilang kesedihan kami. وذهاب همومنا وغمومنا. Dan penghilang kegalauan kami. اللهم ارزقنا شفاعته يوم Ya القيامة. Allah, jadikanlah Al-Quran sebagai pemberi syafaat bagi kami. يا أكرم الأكرمين يا Wahai- ذا الجلال والإكرام. Wahai Allah, Tuhan yang paling يا mulia. ذا الجلال والإكرام. Ya Allah yang paling mulia dan يا agung. ذا الجلال Ya والإكرام. Allah yang paling mulia. اجعلنا ممن يقرأه فيرقى.
Ya Allah, jadikanlah kami orang-orang yang membaca Al-Quran lalu naik derajatnya. ولا تجعلنا ممن يقرأه فيشقى. Dan jangan jadikan kami orang-orang yang membacanya lalu kita turun derajatnya. اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده. Ya Allah, jadikanlah kami orang-orang yang menegakkan membacanya dan mengamalkannya. ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده. Dan jangan jadikan kami orang-orang yang membacanya lalu melalaikan hukum-hukumnya. اللهم اجعل القرآن العظيم حجة لنا لا علينا. Ya Allah, jadikan Al-Quran pembebas kami, ya Allah, bukan alasan untuk mengazab kami. اللهم لا تجعلنا له من الهاجرين. Ya Allah, jangan jadikan kami orang-orang yang meninggalkan Al-Quran. واجعلنا لأوامره من المتبعين. Dan jadikan kami orang-orang yang mengamalkan, mengikuti semua ajaran Al-Quran. واجعلنا لنواهيه من المجتنبين. Ya Allah, jadikan kami orang yang menjauhi semua larang-larangannya. وارزقنا شفاعته يوم الدين. Dan berikan kepada kami syafaatnya pada hari kiamat. اللهم اغفر لنا Ya Allah, ampuni kami, ولوالدينا kedua orang tua kami, ولمشايخنا guru-guru kami, ولمن علمنا القرآن. dan siapapun yang telah mengajari kami Al-Quran. واغفر لجميع المسلمين والمسلمات. Dan ampunilah untuk orang-orang mukmin dan laki-laki dan ataupun perempuan. اللهم وخص برحمتك ومغفرتك الحاضرين والحاضرات. Ya Allah, secara khusus ya Allah untuk orang-orang yang hadir dalam majelis ini. اللهم اغفر وارحم لجميع المستمعين Ya والمستمعات. Allah, kasihilah semua orang-orang yang hadir dalam majelis ini. اللهم إنا نسألك Ya Allah, kami mohon kepada Engkau. أن تجعل القرآن العظيم أهم أهمياتنا. Ya Allah, jadikanlah kami orang yang memprioritaskan Al-Quran, ya Allah. اللهم لا تجعلنا ممن ينشغلون عنه بزخارف الدنيا. Ya Allah, jangan jadikan kami orang-orang yang lalai dengan dunia kami dari Al-Quran. يا ذا الجلال والإكرام. Ya Allah, Tuhan yang paling agung. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة Ya أعين. Allah, jadikanlah pasangan-pasangan kami, واجعلنا anak-anak kami, للمتقين إماما. permata hati kami ya Rabb, dan jadikan mereka, kami semua pemimpin untuk orang-orang yang bertakwa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة يا وفي الله. الآخرة حسنة Ya Allah, berikanlah kehidupan dunia yang baik dan kehidupan akhirat yang baik. وقنا عذاب النار. Lindungilah kami dari api neraka. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Insyaallah. اللهم استجب يا رب. Amin. جزاكم Demikian. الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian Bapak dan Ibu, para peserta yang hadir di dalam Zoom ini, betapa beruntungnya ketika kita mempunyai komitmen yang sangat tinggi untuk Al-Quran ini. Makanya Bapak dan Ibu, apa yang kita lakukan dengan Gerakan Indonesia Mengkhatamkan Al-Quran, bahwa kita ingin bagaimana kita punya waktu yang kita prioritaskan, sudah kita plot untuk Al-Quran. Kita ingin berinteraksi dengan Al-Quran sebagai sesuatu yang paling penting dalam hidup kita. Ini bukan, Al-Quran bukan sekedar bumbu pelengkap yang kalau ada waktu kita pegang. Tapi Al-Quran bahan penting, pengarah, petunjuk yang membuat hidup kita bermakna dan bernilai. Maka sungguh kita berharap dari Gerakan Indonesia Menghatamkan Al-Quran ini mendatangkan keberkahan kepada kita secara pribadi, kepada keluarga kita, kepada daerah kita, kepada bangsa dan tanah air ini. Sungguh Bapak dan Ibu, kehidupan kita akan semakin membahagiakan. Indonesia ini akan semakin jaya ketika kita semakin dekat dengan Al-Quran, tilawatan dengan membacanya, wafahman, memahaminya, dan amalan kita kerjakan. Oleh sebab itulah Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah, mudah-mudahan kita bisa meluangkan waktu untuk mengikuti kegiatan Khatmul Quran ini. Luar biasa. Kalau kita membiasakan diri kita untuk ikut dalam kegiatan menghatamkan Al-Quran,
betapa banyak keutamaan yang akan kita dapat. Kita dapat pahala, kita akan mendapatkan petunjuk dalam hidup kita akan mendapatkan cahaya, hati kita akan dibersihkan dari segala penyakit-penyakit hati, kita akan mendapatkan kehidupan yang bahagia, jauh dari tekanan, dari stres, ya, dari kegalauan. Keluarga kita akan mendapatkan petunjuk, dilapangkan hatinya, rezeki kita akan diberkahkan, pekerjaan kita akan dimudahkan, masalah kita akan dibantu untuk diselesaikan oleh Allah SWT. Maka salah satu hal yang mudah-mudahan akan mendatangkan keberkahan kita adalah ketika setiap khatmil Quran kita membaca doa sebagaimana tadi yang dibaca oleh Syekh. Lalu kita niatkan untuk semua masalah dalam hidup kita. Kita niatkan juga untuk anak cucu kita. Mudah-mudahan mereka menjadi orang-orang yang luar biasa keberkahan diberikan oleh Allah SWT kepada mereka. Mereka menjadi orang-orang yang bermanfaat. Lalu juga nanti kita akan bisa mendoakan siapapun yang kita cintai. Ya. Lalu kita mendoakan negara dan bangsa ini. Mudah-mudahan benar-benar diberikan oleh Allah SWT keberkahan. Diberikan oleh Allah pemimpin yang mendapat petunjuk. Diberikan oleh Allah SWT orang-orang yang mengambil kekuasaan, mengambil amanah untuk menunaikannya sebagaimana yang diinginkan oleh Allah SWT. Maka begitu banyak harapan kita dengan hatmil Quran, dengan menghatamkan Quran ini. Dan menghatamkan sendiri mungkin agak sulit atau sangat sulit atau kita tidak punya waktu. Tetapi ketika kita hatamkan dengan bersama-sama insya Allah akan menjadi mudah. Yuk mari kita luangkan hanya beberapa menit dari waktu kita. Ya, hanya beberapa menit dari waktu kita dapatkan semua keutamaan itu. Kita dapatkan semua kemudahan itu. Kita dapatkan semua manfaat itu. Dan dapatkan hidup yang lebih bahagia insya Allah. Anak-anak yang lebih berkah. Rezeki yang lebih mudah dan berkah. Dan urusan-urusan yang insya Allah dimudahkan oleh Allah SWT. Oleh sebab itu Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah, pasang komitmen, luangkan waktu, lalu ajak sebanyak-banyaknya orang untuk ikut dalam kegiatan ini. Insya Allah itu merupakan sumber pahala yang kita dapatkan. Satu orang kita ajak, entah berapa juta pahala yang akan kita dapatkan. Kebayang kalau kita ajak 10 orang, 100 orang, berapa miliar, bahkan triliunan pahala akan kita dapatkan. Semakin banyak pahala kita, seperti cahaya yang semakin terang, maka semakin mudah kita menemukan solusi untuk hidup kita. Dan mudah-mudahan Allah berkahi kita dengan keberkahan tidak hanya di dunia, ketika nanti juga di dalam kubur kita akan terang menerang dengan cahaya dari Al-Quran ini. Dan demikian juga ketika kita berada di akhirat, ketika melalui sirat dan semua tantangan-tantangan akhirat akan kita hadapi dengan mudah. Nah, itulah sebabnya Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah, mari kita bahu-membahu untuk mendapatkan semua keberkahan ini. Kita ajak siapapun yang kita cintai, teman-teman kita, untuk beramai-ramai melakukan, memberikan komitmen dalam menghatamkan Quran, dan insya Allah pembacaannya akan dipimpin oleh Ustadz Muhammad Lutfi. Bacaan Al-Quran kita pun akan semakin baik insya Allah, akan semakin ringan untuk menghatamkannya, dan mudah-mudahan Al-Quran benar-benar menjadi nur, sebagaimana disampaikan oleh Syekh Riyad tadi, cahaya di dalam kehidupan di dunia, cahaya ketika kita masuk dalam kubur yang gelap gulita, dan cahaya dalam kehidupan akhirat kita. Selamat bagi siapapun yang mendapatkan kesempatan ini, lanjutkan, pertahankan, ajak sebanyak-banyaknya relasi kita, teman-teman kita yang kita kenal, dapatkan keberkahannya. Katakan kepada mereka, kalau Anda punya masalah, datang kepada Allah. Kalau Anda ingin berkah, datang kepada Allah. Kalau Anda ingin kemudahan, minta kepada Allah. Kalau Anda minta keinginan sehat, minta kepada Allah. Semua itu bisa kita dapatkan dari Allah. Dan salah satu cara yang paling efektif untuk dekat dengan Allah adalah membaca firman-Nya, membaca Al-Quran. Maka kegiatan ini akan mendatangkan keuntungan dunia, sebagaimana akan mendatangkan keuntungan akhirat. Selamat bagi Anda yang mengikuti, bertahanlah
selalu dan mudah-mudahan kita akan lakukan sampai hidup kita berakhir di dunia ini insya Allah. Terima kasih kepada semua panitia yang melakukan kegiatan ini dan insya Allah kita bersama selalu mengajak untuk berinteraksi dengan Al-Quran. Kita beruntung di dunia dan di akhirat. Mudah-mudahan Allah SWT berikan keistiqomahan kepada kita. Amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Kami kembalikan kepada Ustaz Ihram. Jazakallah khair.